Акӕсут-ма, куыд рӕсугъд у. Хуры фыццаг тынтӕн ӕгас саудзӕхынӕй хуыздӕр ма куыд хъуамӕ райдайа дӕ бон? Сӕумӕрайсом уемӕ Иры сӕрмӕ хур ӕмӕ къуыдайраг чызг Гӕбуты Альбинӕ. Бирӕ бӕрӕгбӕттӕ рохуаты баззадысты. Ӕмӕ мӕм уый тынг сагъӕссаг хъуыддаг кӕсы. Гьер фӕлвӕрай бӕрӕгбон, тхост, нӕ фӕдонтӕ сӕ фыдӕлтыккон бӕрӕгбӕттӕ куы нӕ зоной, уӕд уый раст нӕу. Стӕй сӕ рӕсугъд цымыдисаг мидис конд мох нӕ хъӕуы, фӕлӕ иннӕ адӕмыхатты дӕр. Гьер зӕгъӕм, кӕфты мӕйы фыццаг бон нӕ фыдӕлтӕ бӕрӕг кодтой суанӕтты ӕмӕ кӕсагахсджыты бон. Исчи ма хъуыды дӕр кӕны? Ничи. Уыцы иу рӕстӕг суадӕттӕн дӕр бортӕ ис ӕмӕ сӕ сӕрыл тох кӕныны ныфс дӕр. Нӕ фыдӕлтӕ цуаны фӕрцы кӕй цардысты, уый сусӕггаг нӕу. Ӕмӕ кӕд ныртӕккӕ дзидза дуканиты ӕлхӕнӕм, уӕддӕр цуаны цӕуыны хъуыддаг ивгъуыд ӕнусты нӕ баззад. Ныртӕккӕ кӕйфӕнды дӕр куы афӕрсай, уӕд йӕ бинонты ӕмӕ йӕ мыггаджы ӕхсӕн иу цуанон хъуамӕ разына. Арӕх цуаны ацӕуынц ӕрыгӕттӕ дӕр, фылдӕр сӕхи аирхӕфсынмӕ. Уӕдӕ-иу куыд цыдысты раздӕр цуаны? Нӕлгоймӕгтӕ-иу сӕхи бафӕдзӕхстой Ӕфсатийыл. Сырд-иу куы амардтой, уӕд-иу дзы хай Ӕфсатийӕн снывонд кодтой. Ӕмӕ-иу ын бузныг загътой, сӕ къухы сырд амарын кӕй бафтыди, уый тыххӕй. Мах ӕркастыстӕм иннӕ адӕмыхӕттыты культурӕмӕ. Зӕгъӕм, Английы цуаны стыр къордтӕй фӕцӕуынц. Хъӕддаг сырдтӕм нӕ бавналынц, сӕрмагонд бынаты схӕссынц мӕргътӕ ӕмӕ цуан уыдоныл фӕкӕнынц. Нӕлгоймӕгтӕ цуаны ацӕуыны размӕ ӕхцайыл схӕснаг кӕнынц. Цуанӕттӕ сӕ кӕрӕдзимӕ райдайынц дӕттын сыф, фыссӕнгарзимӕ, ӕмӕ алчидӕр ныффыссы, цал маргъы кӕнӕ цавӕр сырд амардзӕн, стӕй цас ӕхца сӕвӕрдзӕни, уый. Хъуыддаг раст кӕмӕн рауайы, ӕхца дӕр иууылдӕр уый бавӕййынц. Австрийы та ис ахӕм ӕнахуыр фӕтк: сырд зӕхмӕ куы рхауы, уӕд цуанон хъуамӕ бӕласӕй дыууӕ къалиуы ракӕна ӕмӕ дзы иу батъысса амӕттагӕн йӕ дзыхы, ома куыд йӕ фӕстаг комдзаг, афтӕ. Иннӕ къалиу та хъуамӕ атула сырды туджы ӕмӕ йӕ йӕ худыл ныффидар кӕна. Уый тыххӕй ныртӕккӕ бирӕ худтӕ уӕй кӕнынц сӕхтӕджытимӕ. Зӕгъӕм, цуанӕтты нымӕц тынг гыццыл у Японийы. Уый баст у, паддзахады бирӕ цӕрджытӕ кӕй ис, хъӕдты сырд чысыл кӕй ис, уыимӕ. Япойнӕгтӕ цуан кӕнын уарзынц ӕрмӕстдӕр уаритыл. Ӕнӕзӕгъгӕ нӕй Канадӕйы тыххӕй. Ацы паддзахады ӕрдзмӕ кӕсынц лӕмбынӕг, хъахъхъӕнынц сырдты ӕмӕ мӕргъты. Фӕлӕ дзы уыимӕ цуанӕтты нымӕц гыццыл у, афтӕ зӕгъӕн нӕй. Ис сӕм карз закъӕттӕ ӕмӕ цуанӕтты кӕм фӕцӕттӕ кӕнынц, ахӕм сӕрмагонд центртӕ. Закъон чи фехала, уый та ӕфхӕрд баййафы. Ахӕм сты, дунейы мидӕг цуанӕтты тыххӕй цыдӕриддӕр цымыдисагӕй ис, уыцы хабӕрттӕ. Саулаты Дзерассӕ, Челдыты Зӕринӕ, телекомпани Осетия-Ирыстон. Тынг цымыдисаг сты Сонимӕ постыгъдӕуттӕ. Ӕмӕ сӕ сырдты сӕрыл чи хӕссы, уымӕй хуыздӕр ничи зоны. Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам ӕрзонӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрады суанӕтты хайады хицау Битарты Артуры. Гас нӕм шу, Артур. Маня масела сыгъду, се готти-дяттита, се фӕлмӕн къустӕ. Артур, ӕгас нӕм шу, ӕмӕ мӕм фарста фыццаг. Аман йӕ уд байсындӕс аз борзит. Мӕнӕн нӕ хӕдзарон тӕрхъус. Мӕ хъӕддаг цӕстытӕ фехсыс, суанун дӕ. Ну, суанун дӕн, фӕлӕ цы куыд растдӕр зӕгъон, ӕнӕпълан ӕхста ничи кӕны. Ӕнӕпълан ӕхста чи кӕны, уыдон та мах ахсӕм, ӕфхӕрӕм закъонмӕ гӕсгӕ. Ермомнӕй зӕгъ, ӕз зонын, нӕ республикӕйы бирӕ сырдтӕ Сырх чиныгмӕ хаст ӕрцыдысты. Сӕ уавӕр абоны бон куыд у? Сӕ уавӕр Сырх чиныгмӕ хаст чи рцыдис, кӕмӕндӕр хорз, кӕмӕндӕр ӕвзӕр. Уымӕн ӕмӕ нӕм ис Сырх чиныгы Кавказский благородный олень. Нӕм республикӕйы иу дӕр нӕ уыдонӕй. Сырх чиныгмӕ хаст у, фӕлӕ нӕм нӕ республикӕйы именно Кавказский благородный саг нӕй, ис нӕм европейскийтӕ. Уый уадыл хабар у взӕр. Афтӕмӕй нӕм ис, например, Сырх хаст выдра кӕй хонынц, по-моему. Мохмодари? О, выдра кӕй хонынц, уый, значит, у Сырх хаст, иронау, по-моему, уорн хонынц. Ӕмӕ искуы озерӕй куы фӕзынын байдайы, искӕй озерӕй, уӕд нӕ ныууадзынц хӕры кӕсаг ӕмӕ амарын байдайынц сусӕгӕй. Бафӕрсын ма дӕ Нӕ уадзынц сбирӕ кӕнын. Бафӕрсын ма дӕ хъовтӕ зан мохмӕ сырон сӕры фадӕныл бафӕрсын. Ну, дӕттӕ кӕсаг кӕсагӕй цӕрынмӕ. Сымамӕ фӕнды базонын изоныс, алы суанонӕн дӕр ис йӕхи уарзонддӕр сырд. Дӕуӕн цы сырд у? Стей кӕм сӕры? Мӕнӕн иууылдӕр сырдтӕ. Ис нӕм зубртӕ. Мӕн ӕрӕджы фӕзындысты? Кӕй сластам. На, ӕрӕджы нӕм нӕ фӕзындысты. Уыдон нӕм уыдысты, фӕлӕ уыдысты заповедникы, сельский заповедникы. Сластам сӕ Дыгуркоммӕ, Тырмонмӕ, Тырмонский заказникмӕ региональный значение кӕй хонынц, уырдӕм. Мӕн нырма сты дӕс, фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ӕнхъӕлдӕнмӕ фӕфылдӕр уыдзысты, сласынмӕ ма хъавӕм, стӕй сӕм кӕд лӕппынты дӕр фӕзынид. Уымӕ сӕ уавӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны, нӕ? Уыдонӕн ӕвзӕрдӕр нӕ кӕны, ничи сӕм ӕвналы. Цуанон дӕр сӕм не вналы, браконьер дӕр сӕм не вналы, стӕй ну, цуан кӕнын дӕр сыл нӕ адӕм ӕмбарынц. Дард куы ацӕуынц, уӕд нӕм ӕрбадзурынц алы рӕттӕй, кӕцы ран сты, уый, куы нӕ сӕ нӕхӕдӕг фӕзонӕм. Иуӕддӕр нын дзурынц, абон уым хизынц. Дӕр рамӕ куы ацӕуынц сӕ бынат, ӕрдзы хъӕдмӕ гӕсгӕ сӕ бынат раив-баив кӕнын. Сӕрдыгон тӕвд куы уӕд бӕрзонддӕр ссӕуынц, уазалдӕр кӕм кӕнынц, бындз куы дӕр, уӕд куы уазалдӕр уӕд бындӕр ссӕуынц. Мӕн уыйадыл нӕхӕдӕг сӕ кӕд не ссарын байдайӕм, уӕддӕр хъӕд-хъӕд у, уӕддӕр нӕм исчи ӕрбадзуры, чи сӕ фена, уый телефонтӕ нӕ зонынц. Сӕ уавӕр ӕвзӕрдӕр нӕ кӕны, хуыздӕр йеддӕмӕ уыдонӕн. Мо ис зӕгъӕн ма адӕм хорз ӕмбарынц, се стыр нысаниуӕг сын и уый, нӕ? Афтӕ куы зӕгъон, иууылдӕр адӕм ӕмбарынц уыцы хабар, уӕд уый дӕр раст ныхас нӕу. Ис нӕм ӕвзӕр адӕм, кӕдон нӕ ныгъдау нӕ цуаны мидӕг ӕмӕ сӕ бон у ма фехсой. Куы нӕ тӕрсой, тас куы нӕ уой, куы зоной, что сӕ ничи базондзӕнис, аирвӕздзысты, уӕд нӕм ис ахӕм адӕм, ӕмӕ сӕ мигӕнӕн чи сиса. Фӕлӕ сӕ хъахъхъӕнӕм, уынын сӕ кусӕм ӕмӕ сӕхи хизынц. Адӕм дӕр ма мах та сӕртӕ хъахъхъӕнӕм. Дзӕбидыр нӕм бирӕ ис ӕмӕ нӕм ис сычъи дӕр, ну, фаг нӕм ис сычъи. Ир кӕд нӕ сыхаг республикӕты сычъи къаддӕрӕй-къаддӕр кӕны алы аз, уӕд махмӕ та ӕлфтгӕ кӕны. Ӕмӕ нӕ цуанӕттӕ нӕм фӕсарӕны чи рцыд, уыдон сты 15 адӕймаг абоны онг. Ӕмӕ дзы чидӕртӕ ацыдысты нӕ трофейтӕй. Пайда хӕссынц цуанкӕн хӕдзаруатонӕн, уымӕн ӕмӕ сӕм уыцы ӕхца зайы сӕ бюджеты, расход кӕнынц сырдтӕн. Ир адӕм ну, тӕригъӕд кӕнынц сырдтӕн, о, тӕригъӕд сты, фӕлӕ нӕм ис дзӕбидыртӕ 5000-мӕ, республикӕ 5000-мӕ сӕ нымӕц 5000-мӕ хӕццӕ кӕны. Ӕмӕ сӕ астӕу ис зӕронд дзӕбидыртӕ. Чи амӕлдзӕнис, афӕдз фӕстӕ, афӕдз мӕрдӕгы фӕстӕ. Цӕмӕй дзӕгъӕлы ма фесӕфой, уӕддӕр цы бирӕгътӕ бахӕрдзысты, цӕргӕстӕ сӕ бахӕрдзысты. Уыдонӕй цӕмӕй хӕдзарадон, цуанкӕнон хӕдзарадонтӕ спайда кӕной, уый тыххӕй сын мах радтам бар, радтам гӕххӕтт, разрешение на отстрел, раздӕр лицензи хуындис, фӕлӕ просто разрешение на отстрел. Ӕмӕ уыдон уыцы гӕххӕттӕ сывӕрын байдайынц интернеты, адӕм ссарын байдайынц, Мӕскуыйы дӕр сӕм сӕрвитынц центр охотконтроля адӕм, цы ауӕй кӕнынц. Цас кӕны иу? Цас кӕны алы цуанкӕнӕн хӕдзарадонӕн йӕхи аргъ ис. Ис афтӕ зӕгъӕн, ӕмӕ соны хъуыддаг дӕр нӕ экономикӕ размӕ кӕны, нӕ? Ну, экономика значительно нӕ кӕны размӕ, фӕлӕ сӕрдтӕм чи кӕсы, именно уыцы хӕдзарадоны экономикӕ, бюджет фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Кӕм сӕрдтӕн сӕхицӕн дзы балхӕнынц уыцы ӕхцатӕй зымӕгмӕ мӕнӕу дӕр балхӕнынц, хъӕбӕрхор дӕр балхӕнынц, хос дӕр балхӕнынц ӕмӕ къӕрццӕх дӕр балхӕнынц. Ӕмӕ сын цӕх дӕр хъӕуы, уый хуыны биотехния, ӕмӕ уыцы куыст кӕнынц. Сӕрдӕй-зымӕгӕй кусгӕ нӕ? Сӕрдӕй зымӕгӕй кусгӕ у. Сезон куы уа, цуан кӕнын сезон, цуан кӕнынц иутӕ, иннӕтӕ хъахъхъӕнгӕ кӕнынц. Сезон куы нӕ вӕййы, сезон куы ахицӕн вӕййы, цуан кӕнын сезон, уӕд, значит, та сӕ хъӕуы нымайын, сӕ нымӕц цас сты, уый. Стӕй сӕм хъӕуы зилын, зымӕг сын хӕринаг дӕттын хъӕуы, сӕрд сын цӕхх дӕттын хъӕуы, стӕй сын алы хостӕ калын хъӕуы, цӕмӕй ма рынчын кӕной. Тугдзых сырдтӕн дӕр вакцинаци скӕнын хъӕуы. Вакцинаци скодтам, цӕмӕй бешенствойӕ ма рынчын кӕной, цӕмӕй низтӕ ма рахыз-бахыз кӕной хъӕдыл. Бирӕ куыст цӕуы. Куыст бирӕ. Куыст бирӕ. Стӕй ацы хабар афтӕ у, ацы куыст афтӕ у, цас фылдӕр кусыс, уыйас фылдӕр кусинаг ис. Цы хуызы? Ну, Егертӕ куыстмӕ куы фӕсӕуч, уӕд сӕ исты хуызы фӕфӕлварын. Чи ӕй зонын, орс 5 километрмӕ тӕфхоты. Ма сӕмӕйджы тӕф мосы кӕно, сӕмӕй сӕ мо ботыхсын кӕно, исты хуызы, исты фӕлварӕнтӕ сын и. Нӕ, гыццыл раст нӕ загътат, егерты куысты фӕдыл куы фервитын байдайӕм, уӕд сын скӕнӕм уырыссагау куыд вӕзӕнц инструктаж, хъӕды сӕхи куыд дарой, уымӕн ӕмӕ хъӕды адӕймаг хъӕды куы уа, цуаны уӕд хъуамӕ дара иу хуызы, хъахъхъӕнынмӕ куы уа, та хъуамӕ дара ӕндӕр хуызы. Ӕмӕ сын алхатт дӕр вӕййы инструктаж уыдонӕн, сӕхи куыд дарой, уый. Ерын арс 5 километрмӕ базоны тӕфмӕ, уый егерты ницӕмӕн хъӕуы. Ӕмӕ арсыл цуан куы нӕ уа, уӕд сӕ нӕ хъӕуы арс хъахъхъӕнынмӕ цӕуӕм. Бирӕ арс базонӕд, ма базонӕд, цӕмӕй хъыгдарӕм арс. Зӕй зонын, ӕртӕккӕ у Шонӕн йӕ тӕккӕ сахар. Шон рӕстӕг кӕд райдайы нӕ республикӕимӕ, кӕд фӕвӕййы? Цуан райдайы республикӕйы 10 июля ӕмӕ фӕвӕййы февралы кӕрон, 28-29, смотря цал бон уа мӕйӕн. Ой. Ставд къах сырдтыл та райдайы августы ӕмӕ фӕуыдзӕнис ноябры, 30 ноябры. Ома нырма ошон кӕнынмӕ дӕр рӕстӕг и, фӕлӕ бӕрз куы зонӕм, уӕд бирӕ хуыздӕр уыдзӕнис. Махмӕ ис иу хорз ӕгъдау, алы равдысты дӕр иу фыдӕлтыккон ног ныхас базонӕм хъуамӕ. Абон дӕр уыцы ӕгъдау нӕ фехалджыстӕм ӕмӕ фенӕм ӕй, абон цы ныхас базонджыстӕм, уый. Ирон омбор. Иу фарста мӕм ис, мӕн кӕд рост сопроттой, уӕд мӕнӕ ашы майдан дӕ кой фӕуджин. Кӕд нӕ, уӕд тойваргонд ссауджынӕ. Ой, вино, поздно кӕнӕм тынг. Иронау дӕр журыс? Ну, это как будто на кударском разговаривает. Ну, какая разница? Ну, ага. Иронау журут. Зоны сӕй шуанон шуанай сырхӕссы, уый иронау куыд хуыйны? Цуанон цуанӕй цы хӕссы, уый иронау куыд хуыйны? Шуанон сырд саумарӕй. Ома уый куыд Сау хуыйны? шуан кӕны. Ирон, йӕ ирон ном куыд у? Йӕ ирон ном куыд у? Сейчас посмотрим. Ӕртӕ, дыууӕ, иу. Хуыйны ӕрӕфтиаг. Ма ирын хъомахам куыдз скӕной шмошон там. Сама? Молодец. Просто так Стӕй сделать и все? ироны взаг ахуыр кӕнджын хуыздӕр. Не, я на три языка понимаю. Ну, осетинский, дигорский. Ӕмӕ скӕсы ошон там жохалгъыз. Иронау шуонон шуонӕй сырхӕссы, уый куыд хуыйны? Харапчия. Зоны йӕ. Афтӕ, нӕхиуӕттӕй нӕ зыдтой, фӕлӕ фӕсарӕнтӕй ссыди лӕг, кӕсы ирон ӕвзаг хуыздӕр зоны. Базыдтам ӕй, ӕрӕфтиаг дӕр цы у. Ӕрӕфтиаг у шонон шонӕй сырхӕссы, ома уырыссагау добыча. Абон де рӕфтиаг у, Денис, мӕнӕ ашы сырах, сырагъыл сывӕрдтам. Ӕмӕ дын ӕй лӕвар кӕнӕм, зӕрдӕ дарӕм, йӕ марын дӕ сӕс нӕ бауарз, Денис. Нӕ, маргӕ нӕ. Нӕ ма кӕм кӕс, ас ахуырыл стӕм. Стыр бузныг дын. Ма йыл тыхсут. Стыр бузныг дын, кӕй нӕм саккаг кодтай. Сымахӕн дӕр бузныг уӕ лӕварӕн. Ӕнхъӕлмӕ ма дӕм кӕсдзыстӕм нӕ ног равдыстыты. Хорз. Бузныг дын. Мӕ фыды загъдау, кӕнинаг цы у, уый хъуамӕ тагъддӕр бакӕнай. Ертон нӕ хъӕуы рекламӕмӕ бакӕсын. Нӕ фыдӕлтӕ хохы суанӕй сардысты. Ӕндӕр гӕнӕн дӕр сын нӕ уыдис. Диссаг ӕндӕр хъуыддаг у. Уӕд не скуынӕг сты хохаг сырдтӕ, фӕлӕ адӕм быдырмӕ куы ралыгъдысты, уӕд. Мах бафарстам нӕ хистӕрты суаны хъуыддагӕй, ӕмӕ нын мӕнӕ цы разырдтой. Азы мидӕг уӕддӕр иу ӕртӕ хатты ацӕуы адӕймаг. Уарзын. Ма нӕм туг ӕгад нӕ кӕсы, туг сисы. Мах Хуыцаумӕ скувӕм, мӕ туг суадзӕм. Нӕ уарзын, ӕнӕуи афтӕ ацӕуынмӕ мӕнӕ фен, сырдтӕ куыд хизынц, цы кӕнынц, ахӕм мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Тынг редко цӕуын. Царды мидӕг иу фондз хатты ацыдтӕн, фӕлӕ никуы ницы амардтон. Ӕз уый мӕхи йед у, мӕ удыхъӕд афтӕ у, мӕ ӕз ницы амарин. Лӕг ма мын раздӕр заманты мӕ бахӕрынмӕ куы ницы уыдис, йед куы нӕ уыдис, уӕд ма бамбарӕн ис, ома уӕд бинонты дарын хъӕуы, иу хъӕуы мӕ. Амарин, куы ацӕуон, уӕд фехсдзӕн ӕрмӕстдӕр хъӕддаг хуыйы. Ӕрмӕстдӕр ӕндӕр ницы. Иннӕ сырдтӕм ӕз налгӕ дӕр нӕ бакӕндзӕн. Ӕрдзимӕ иумӕ цӕрӕм, кӕйдӕр загъдау кӕрӕдзи куы нӕ хъахъхъӕнӕм, уӕд афтӕмӕй цард дӕр хорзмӕ нӕ цӕуы. Цуан цӕуын хъӕуы зонын, фыццаджыдӕр зонын, хъуамӕ хабӕрттӕ зонай, кӕдӕм цӕуай, стӕй дӕм хӕцӕнгарз дӕр хъуамӕ уа, уый дӕр цавӕр хъуамӕ уа, уый дӕр хъуамӕ зонай. Дыууӕ хатты бынӕттон цуаны арӕх нӕ фӕцӕуын нӕ зонын. Ӕз не хсын, ӕз нӕ цӕуын ахӕм хабӕрттӕм. Мӕн арс дӕр нӕ фехсы, мӕ размӕ куы фӕуа, стараться кӕн, цӕмӕй мӕ ма фӕуа мӕ размӕ. Хъӕугӕ дӕр мӕ нӕ кӕны, хсгӕ дӕр ӕй нӕ фӕкӕндзынӕн. Сӕ хъуыды, сӕ мышление ӕндӕр хуызы у. Кӕмӕн цы уавӕр и, уый афтӕ кӕны. Чидӕр уарзы, чидӕр нӕ уарзы. Ӕмӕ мын, ну, хорз цӕстӕй сӕм кӕсын иу загъдӕй. Куы нӕ хъуыдаид нӕ цы дзидза, уӕд нӕ Хуыцау нӕ радтаид, уӕд нӕм ӕндӕр хуызы кастӕ, уӕд нӕ цард ӕндӕр хуызы уыдаид. Нана, дӕумӕ куыд кӕсы, сырды фыд чи нӕ хӕры, стӕй сӕ сӕрыл чи хӕцы, уыдон раст кӕнынц? Ӕз дын зӕгъдзынӕн афтӕ. Мӕнӕ мӕхӕдӕг дӕр дзӕвгар рӕстӕг дзидза нал хордтон. Фӕлӕ мын стӕй мӕ пенси ӕрбахастой мӕ та мӕнӕ мӕхи абуц кодтон. Нана, мӕ де уӕхсчытыл та уисӕй царм у. Диссаджы хъуыддаг, радзурон дын ӕй. Мӕ кӕркдонмӕ иу рвас сахуыр и, мӕ бон дзы нал уыдис, мӕ кӕрчыты мын алы бон дӕр иу хордта. Ӕмӕ мӕнӕ. Ай рувасы царм у. Цытӕ дзурыс, цӕй рувасы? Мӕ кӕрчытӕ ныууӕй кодтон, мӕ дзы мӕхицӕн ӕрбалхӕдтон. Ныр дӕр мын бахӕрӕд, буркуыдз. Нана, ӕмӕ дӕм цуаны хъуыддаг та уӕдӕ куыд кӕсы? Ӕз дын афтӕ зӕгъдзынӕн. Мӕ фыд дӕр уыдис цуанон, мӕ фыды фыд дӕр уыдис цуанон, уый фыд дӕр уыдис цуанон, мӕ сын се гъдау халон, уый мӕ мӕнӕ нӕ кӕсы. Мӕ туджы ис, ӕмбарыс ӕй? Ноно рӕстытӕ журы. Алкӕмӕн дӕр йӕ бор йӕхи у. Ӕз дӕр зӕвгор рӕстӕг мӕхи хызтон Жижойӕ. Фӕлӕ стӕй уӕддӕр нӕ фӕлӕууыдтӕн. Жижо рогӕй нал бахордтон, фӕлӕ Ахӕм фӕлмӕнӕй баззад мӕ мӕхъӕл. Ай, мӕнӕ ма йӕ дон мизын. Фысгӕ дӕр скодта. Бӕргӕ хорз уыдис ӕнӕзизо сӕрын. Фӕлӕ не гъдӕуттӕн сӕ рӕстӕмбис кусортимӕ босты, ӕмӕ ӕнӕуый гӕнӕн нӕй. Абон ӕрбахуыдтам нӕ студимӕ Сонаты ӕмӕ Кӕсӕгахсджыты хӕдзарады сӕргълӕууӕг Азиаты Алексей. Ӕгас нӕм шу, Алексей. Абон хорз уӕд. Алексей, зӕй зонын ды дӕ суанон рагӕй суан кӕныс, ис зӕгъӕн мӕ усы низӕй рагӕй фӕрынчын дӕ, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай хӕринаг кӕнын дӕр тынг уарзыс. Разур ма Бахъуаджы заман. Радзур ма мын ӕй лӕмбынӕгдӕр дӕ суаны хъуыддагы тыххӕй ӕмӕ куыд фӕцӕуы уӕ суан, цы та фӕкусут? Цуан кӕнын ӕз райдыдтон хистӕртимӕ, уыдонмӕ семӕ цуаны кодтой фарӕстӕм къласӕй. Куы фестылдӕр дӕн ӕмӕ хӕцӕнгарз исыны бар куы радтой, уымӕй фӕстӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр цуан кодтон. Амыдтой мын, ахуыр мын кодтой хистӕртӕ, бацамыдтой мын цуаны бынӕттӕ, цуаны фӕтктӕ, цуаны фӕстӕ куыд дих кӕнын хъӕуы хӕйттӕ, стӕй цуанӕн йӕ тӕккӕ рӕсугъддӕр хабар вӕййы фӕсцуан ӕрдзы хъӕбысы арт скӕ ӕмӕ басихор кӕ. Мӕ ӕз кӕстӕр уыдтӕн ӕмӕ ме уыцы хабар мӕм ӕрхаудта, мӕ сын арӕх кодтон сырдмӕ гӕсгӕ куы физонӕг, куы лывзӕ, куы цы. Ӕмӕ ма мын ӕй зӕгъ, цы сырды фыд тынгдӕр сау дӕ зӕрдӕмӕ? Цуанмӕ гӕсгӕ бӕхи дыккаг хатт рад фӕзмындзынӕн, фӕлӕ цуанмӕ гӕсгӕ хох куы цуан кӕнай, уӕд физонӕг дзӕбидыры фыдӕй, хъӕдбынты куы цуан кӕнай, уӕд хъыбылы физонӕг, лывзӕ, уыдон кӕм цуан кӕнай, уымӕ гӕсгӕ. Маджы физонӕгӕн топпаты тынгдӕр, хуыздӕр кӕс у. Алкӕмӕн дӕр йӕхи ад, алкӕмӕн дӕр йӕхи рахӕцӕнтӕ. Сӕмӕ форстун, уый тыххӕй фылдӕр офтӕ фӕзӕгъӕн чомодом бырынкъджыны фыд физонӕгӕн хуыздӕр у, мӕ уый тыххӕй бафорстун. Сырды фыд афӕдзы хайтӕм гӕсгӕ дӕр у алыхуызӕн. Мӕ рӕстмӕ цуанон чи у, уый йӕхицӕн никуы ратдзӕн уыцы бар ӕмӕ цалынмӕ ӕрдзы хъацӕнтӕм гӕсгӕ сырды бафтиаг дӕ къухы бафта, уӕдмӕ цӕмӕй ацӕуа, фӕлӕ уыцы заман куы ацӕуа, иууылдӕр вӕййынц хӕрзад, куы бафтынц, уӕд уымӕн ӕмӕ сыл сой дӕр вӕййы, сад дӕр сӕхи вӕййы. Ма дӕуӕн то ӕппӕты уарзондӕр хӕринаг, сырды фыдӕй конд хӕринаг кӕс у? Дзӕбидыры фыдӕй лывзӕ. Фӕлӕ уын абон мемӕ рбахастон дзӕбидыры фыдӕй иу хай мӕ дзы скӕндзыстӕм паддзахы салат. О, ӕз ӕй куы нӕ фенон. Табуафси. Чем тут? Алексей, жижа уӕддӕр нӕлгоймаджы хъуыддаг у. Мӕ дын дзы пӕты зындӕр куыдз бакӕнджын. Хорз? Уӕдӕ мне мӕхи бар кӕныс? Равнала мӕм уӕдӕ зӕгъыс. Алексей, ерын ды суон рогӕй кӕныс, нӕ? Ӕмӕ дыл исты худӕг шоутӕ не ссыдис суан рӕстӕджы? Цуанон лӕг иу худӕг цуан куы нӕ рцӕуа, уӕддӕр иннӕ цуанон хабӕрттӕ точно радзурдзӕн. Уымӕ ма нын исты разур. Радзурдзынӕн уын цалдӕр азы размӕ цы хабар цыди нӕ гыццыл Ирыстоны цуанӕтты астӕу, уый. Балӕвар кодта иурхорд иннӕмӕн теуа. Теуа? О, мӕнӕ адӕм сӕхимӕ сласта. Мӕ рабыцыдӕр рабонимӕ теуа йӕ бӕстӕ феуӕгъди мӕ хъӕдмӕ алыгъди. Уый кӕм уыди? Мӕнӕ ам нӕхимӕ Ирыстоны. Ӕмӕ дын... Куыд нӕм нӕ хъӕр кӕны? Ӕмӕ дын цуанӕтты рӕстӕг как раз уыди, мӕ дын араст сты, цуан кӕнынц, рагӕй кодтой, мӕ лӕппу чи цуан кодта, уый йӕхӕдӕг куы дзуры, йӕ ныхӕстӕ йын фӕзмынын. Лӕууын, дам дын, мӕ дам дын хуыбар-хыбургӕнгӕ сырд ӕрбацӕуы. Мӕхи ӕрцӕттӕ кодтон, ӕмӕ дам дын мӕм къудзитӕ астӕуӕй динозавр рагӕпп кодта. Ахӕм тарстӕм дзы фӕкодтон, мӕ дам гӕрах, гӕрах зӕгъ ӕмӕ дынджыр теуайӕ амардта Ирыстоны. Фыццаг хатт фехъуыстон теуайы суан. Дыууӕ цуанон ацыдысты иумӕ, уый дӕр ма худӕг хабар. Ӕмӕ иу разӕй цӕуы, уый фӕндӕгтӕ хуыздӕр зыдта. Иннӕмӕн та йӕ фӕстӕ мӕ фӕстейы чи уымӕн йӕ хӕцӕнгарз ифтыгъдӕй, амӕн та йӕ хӕцӕнгарз цӕттӕ нӕма уыди. Уыдон дӕр сӕ размӕ арс фӕци. Ӕмӕ раззаг лӕууыди, фӕстаг дӕр лӕууы. Раззаг фӕстагмӕ дзуры, рацу ардӕм. Ӕмӕ ницы дзуры. Мӕ та йӕм дзуры, рацу ардӕм. Мӕ йӕм иу ӕртӕ хатты куы сдзырдта, уӕд ӕм фӕстаг бахъуызди ме не хъус афтӕ, ардӕм дам ӕм цӕмӕ дзурыс, ардӕм арсмӕ. Зӕгъ-ма мын ӕй, Алексей, Ирын нӕ республикӕйы сонӕттӕ бирӕ и, мӕ уӕ ӕхсӕнады бирӕ адӕм ис? Не хсӕнады ӕнӕхъӕн республикӕйы мидӕг у иумӕйаг ӕмӕ дзы 2000 ӕмӕ 500-ӕй. Бирӕ сты. Омӕ уӕлӕмӕ уже ӕфтиаг кӕнынц, уымӕн ӕмӕ раздӕр йӕхи бар чи уыди мӕ афтӕ чи нхъӕлдта, ацы ӕрдзы сырдтӕ сӕхи бар сты мӕ сыл цуангӕни, уыдон дӕр ӕмбарынц мӕ нӕ куыстӕн аргъ кӕнынц ӕмӕ не мрӕнхъ лӕууынц, не хсӕнадмӕ мидӕмӕ ӕрбахызтысты. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Ӕмӕ рогӕй кусут? Ӕз ацы ӕхсӕнады кусын цыппӕрӕм аз, 95 азы ӕрмӕдӕн цуанонты хсӕнады уӕнг, фӕлӕ кусын дзы райдыдтон мӕ 4 азы афтӕ дзы архайын. 4 азы сӕргълӕууӕг кӕныс, нӕ? 3 азы. 3 азы. Ӕмӕ фӕсарӕнты ӕхсӕнадтимӕ та куыд кусут? Ерын Уӕрӕсейы зонынӕй ӕппӕт уӕрӕсеон ӕхсӕнадтӕ дӕр и, уӕлдайдӕр ма хицӕн кӕнынц хохаг ӕхсӕнадтӕ, быдырон сырдтыл чи сон кӕны, ахӕм сононты ӕхсӕнадмӕ. Се ппӕтимӕ дӕр нӕм ис бастдзинад, кӕрӕдзиимӕ архайӕм. Ирон лӕджы не хсӕнады чи уыдоны куы фӕфӕнды ӕндӕр рӕтты бацуан кӕнынмӕ, уӕд ӕрбадзурынц, мӕ сын мах саразӕм уыцы хабар. Фехъусын кӕнут. О, афтӕ у махырдӕм дӕр. Уӕрӕсейы куы ӕрбадзурой мӕн, зӕгъой, мӕнӕ лӕг и, цуан кӕнын фӕнды, ахӕм исты сырдыл, уыдонмӕ цы нӕй, уӕд мах дӕр уыдон лӕггад кӕнӕм. Нӕ сырдты кой ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл хъуысы, нӕ? Хъуысы, хъуысы, бӕгуыдӕр хъуысы, стӕй сӕм бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ куы ссӕуынц мӕ куы фенынц ирон цуаны хабӕрттӕ, нӕхи куыд фӕдзӕхсӕм цуаны размӕ, цуаны рӕзты. Куыд фӕфӕдзӕхсут бухотыр кӕнӕн хосы Ирон лӕг йӕхи чи хоны мӕ цуан чи уарзы, уый райсом раджы цуанмӕ куы фӕцӕйцӕуы, уӕд йӕхи фсатийӕ бар куы нӕ ракура, уӕд хъӕдмӕ хизгӕ дӕр нӕ бакӕндзӕн. Нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, афтӕ. Нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, афтӕ. Мӕнӕн мӕ хистӕртӕ куыд амыдтой, афтӕ. Фӕсронтӕй нӕм сӕ сонат дӕр сӕуынч, уыдон куыд зӕгъынч, мохмӕ сон хорз у ӕви дӕр искуыдӕм осӕуынч мӕ Фӕсарӕнтӕй цуанӕттимӕ кӕимӕ ӕмбӕлдтон, ӕмбӕлдтӕн, уыдон мах цуанӕн кӕнынц стыр аргъ, уымӕн ӕмӕ сын ӕнцон нӕу фӕсарӕнтӕй цуанон тынгдӕр бацӕуы мӕнӕ дзӕбидырдзуан тыххӕй. Ӕмӕ дзы куы фены Ирыстоны рӕсугъд хӕхтӕ рӕсугъд, уӕд фыццаджыдӕр фӕцӕуы йӕ зӕрдӕмӕ цы уыны, уый. Дыккаджы дӕр цуанон аргъ кӕны йе фтиаг йӕ къухы цы мадзалӕй бафтдзӕн, уый. Ӕмӕ уыдӕттӕ иууылдӕр иумӕ рӕстмӕ куы бавӕйынц мӕ йӕ хай йӕхи йӕ къухы куы бафты, уӕд сын сӕ цинӕн кӕрон нал вӕййы, мӕ тынг зӕрдӕрухсӕй тынг ӕппӕлынц, мӕ чардгӕй чи ацӕуы, йе мбӕлттӕ йе рхӕрдтӕ ӕрбарвиты фӕстӕмӕ ардӕм, мӕ сын тынг хорз. Мӕн ӕрӕджы нӕм телеуынады кусӕг нӕ коллегӕ Бендерский дӕр ссыдис, суан кодта, гъом, систа, тынг, тынг нӕ феппӕлыдис. Ӕмӕ ахӕм болстӕн дӕр феххуыс кӕнут, исты усы куыст дӕр кӕнут. Цуанон куы рбацӕуа, уӕд ын мӕ куы зонӕм, мӕнӕ ахӕм лӕг ӕрбацӕудзӕн, рухс кӕны Ирыстоны цуаны хабӕрттӕ, сырдты, хӕхты ӕгъдау, уӕд ын мах дӕр гӕнӕм амалӕй йӕ размӕ басанчъех кӕнӕм, ӕмӕ йын нӕ бон цы уымӕй баххуыс кӕнӕм. Ӕрбацӕуӕг цуанонӕн нӕхи цуанӕттӕ, нӕхи кусджытӕ йӕ фӕндаг куы нӕ бацамоной, йын йӕ къахӕвӕрд, йын сырдмӕ кӕм и, уый куы нӕ ба, уӕд цы фендзӕн мӕ цы йӕ къухы бафтдзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ байзӕд нӕ къус. Бафтауын дзы хъӕуы, адон сылгоймаджы куыст сты мӕ табуафси йӕхӕдӕг. Хӕдӕг искӕнчы. Кӕрӕй нӕ байзӕд бацамыдтон, а хорз у. Солидыгджы хъӕуы? Ӕртӕ. Ӕртыккаг. Рӕсугъд сызмӕнт. Ну, рӕсугъд мын бынтон рӕсугъд нӕ рауайджын, игӕр норӕгуна къус. Фӕлӕ мӕ бон шы уый бакӕнджын. Нырӕй куы нӕ фенон, уӕд хсӕв дӕр нӕ буфнӕй кӕнджын. Ӕфты. Хайуалдӕн. Бузныг дын. Стӕм ахизӕн. Хорз хуызӕни. Ӕмӕ? Фен, сырды фыд фен. Ӕз ма йыл уӕддӕр хъосӕнтӕ ныккӕнин. Фӕлӕ Жабидыры фыд тӕф кӕй нӕ кӕны, уый тынг хорз у. Бауырныдта дӕ ер? Бауырныдта мӕ. Алексей, заманай хӕринаг мын басамыдтай. Ныр абонӕй фӕстӕмӕ йӕ кӕнджынӕн. Стыр бузныг дын, кӕй нӕм саккаг кодтай. Стыр бузныг дын, кӕй аныхас кодтай мемӕ, дзӕбӕх шоутӕ нын разырдтай, уый тыххӕй. Ӕмӕ ма дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсыстӕм нӕ ног равдыстыты. Бузныг, Табафси, кӕд уӕ бахъом, уӕ разы уыдзыстӕм. Сорт ныфсӕй фидауы. Мухтар ныфси рекламӕ тохт кӕй фӕуджин. Золто хӕрун. Самайӕм афтӕ фӕкӕса, шымо мах сырдтӕ марынмӕ сидӕм. Уый тыххӕй уал уын нӕ зӕрдӕмӕ интернеты цы видеоӕрмӕджытӕ фӕсыдысты, уыдон равдисыстӕм. Мӕнӕ цы хорз сты. Йерухам адӕм дӕр ис, ӕмӕ аллергияйы тыххӕй сӕ хӕдзары фосдарӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм адӕмӕн та сараздзыстӕм къухӕй конд сырд. Ахӕм сырд нӕ йӕ бын нӕ сафы, нӕ тӕф нӕ кӕны. Тынг хорз у хӕдзар дарынмӕ. Уӕд та мӕ хъомтӕ ныууӕй кӕнин. Алчи йӕхӕдӕг ӕвзары. Сырды сӕрмӕ конд дзаумӕттӕ даро ӕви ма даро, йӕ фыд ын хӕро ӕви ма хӕро. Мӕнмӕ та афтӕ кӕсы, ӕмӕ раздӕр уал адӕмы ма хъыгдар ӕмӕ сфӕнды дӕр кӕн. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ нӕ хъӕбулты хъӕбулты дӕр фӕнды хъӕды сырд фенын. Кӕд ыл суан нӕ кӕнджысты, уӕддӕр. Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ нӕхиуыл гыццыл фӕхӕсын дӕр зонӕм.